Non ke Vothatlangso constituency ke hini LAC si dokoklo, isi ke Amri le, isi ke Rongkhang lo. Constituency hini le punon, but la West Karbi Anglong ba aphrang 20 nong Vothatlangso LA angkang an long sirkep MAC constituency do. Do long sirkep abang ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM, ta non dobom MP, pen candidate abang ke long sirkep ta, mane rat aphan kachetong dam amei abang ke juthai lo. Patumi ke Socheng lapen Hamren constituency jutlo. Neli methang ma ke lake along along si mane dambomlo. Laso kelong ateng pu tangte la long sirkep a constituency, MAC constituency abang ta local MAC ba EM atum kachobor-i pen ajok party a leader atum a mondol committee kadokave keklem pen ajok abang ke BJP a vote abang ke chu kedamtang a election pen te non aphoi election abang si bat chaji along tin ta pen kerem detji pu abang ke, abang ke along tin constituency ta thedam longlelo, a vote abang ta bat chaji. Ko-an ke batji abang puthe te ke bar abang batpo. Lale si abang ke, lapen non an abang ke opposition atum, alangtum ahawa abang ke along along do mene seta, mane angkang pen abang ke le kethedam longle, abang ta klem, atum ta klemlo, Congress le punon, APHLC punon, AICC punon. Seta rat influential, rat atum a respond abang ke lapen mane thekdam longle. Lasi non ateng pulote netum BJP a party pensi mane keklem adam ke netum si paphrang bomlo. Pen non pangrum pe pen non pudam nang kejok ani pen pini jo kem ni kep dolang. Ta jo kem ni kep ang na abang ta non an ta abang homosti tin ta arong arong a PS PS keklem adam ji aphan abang chebak replo, abang chedam replo along tin ta. La abang ke nane abang ke cheng chelang pulam lo cheng cheng bomlo do. Laso ateng pulote ako non kedobom ko-an ma, ako nang bathu chelang kejokji an abang ke. Lasi rat atum ta chorolo lapen chorolo abang ke lahelo. Non kadokave ta chini sorkar ke lake BJP a sorkar si dovekji. Pen kehai abang ta, dak ilitum abang ke ongdung mo bhur pensi BJP candidate Amarsing Tisso si haivekpo. Lasi kehai aphan jongsi kenangji pulote BJP aphansi vote pi nangpo. Lapusi le, na la, kaprek kaprek along do abangphu abangphi mane chunri lahelo. Ne seta Congress hai ne pi ta levelo. APHLC ta hai ne kepi ta levelo. AICC ta ke lake ave ngong le he. Ngati pi ke. Lasi kehai ne BJP si ave popot nangtum a vote ador keso vote abang ke kehai aphan le pinon, kehai ke BJP si hai popot BJP aphan le mane pinon pidong arjan along Amarsing Tisso aphan pahai aphan klem rap pen nang, muri rap pen nang, pebatdun, aphai pebatdun rap pen nang. Pusi ting dulu. Pen isi abang do non Diphu jongsi Modi sorkar vangthulo pulote itum la Karbi Anglong aphan kopine kachelar lason kachar dam do ma? Lake dolo. Labang doveklo lapen non aphoi abang ke neli chini ateng ke kedamtang MP abang ta autonomous aputhak ke alang ke parliament ta lingjelo. Lapen private member bill ta ponlo. Kaprek kaprek development abang ta klemlo he. Lasi non laso anghun abang ke non neli chini ateng pulote private member bill abang ta mane India president ta abang approve etlo. Mane parliament along laso agenda ponji aphan abang ke. Pulote non alangli Amarsing Tisso alangli MP haidetlo pulotangte autonomous state laso kelongji abang thu ke non kevangji sorkar lo abang kalap ke ining kethedam ke labang dokoklo. Pen kaprek kaprek development abang nangtum chino central project ke non tovar ta central aphan chinilo ke nangtum ta thedung thedung tovar ke nonsi hutbomlo. Ilitum dak Hamren along ta ilitum kaita chilo Vothatlangso, Hamren Khanduli atovar di chili di non la ta bang heri elo ke. Tender pi-etlo, kadokavelo lapen dak Hamren along special package kuti pharo isi nangpiji pu ta bang non akam kecheng aphan ta JCB kadokave non nangbi plenglo. The non ilitum mathaji abang ke sorkar atum aning matha BJP atum kamatha loi khop le di. Labang ke arong tin ta kacheleng atovar long thaini, pi long thaini, kejun lang long thainiji, me long thainiji, pen dak long. Kaprek kaprek a scheme abang ke la sorkar atum kedeng, pen Orunodoi punon, pen PM Kisan punon, pen danglok, pen PM ne hemso kekim alap le punon, mali mati, long thaini. Kelongle dolang kapelong thai abangsi BJP asorkar atumsi mane kapelong thai abang klem unji. Ansi BJP aphan ning kethe aphan si itum vote pahai nangji pu alamthe abang lalo.